Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Baibal Thiang relnak Timote kuahnih a ngan pathum a hme pahra in 17 tiang. A biatlangpi donghnak biacah. Sihmanhsehlaw nannih cu kaan cawnpiaknak le ka ziaza le ka nunnak i kaa tinhmi kha na zulh hna. Zumhnak ka ngeihmi le ka lungsaunak le ka dawtnak ngeihmi le ka inkhawhnak ngeihmi le hremnak kaa huahmi le fahnak ka inmi kha na hmuh hna. Antiok, Ikonium le Listra i hremnak fakpi ka inmi vialte kha na hngalh dih hna. Sihmanhsehlaw Bawipa nih cu vialte chung cun a ka chanh. Khrih Jesuh he i pehtlai i Pathian nunning in nun a duhmi paoh cu hremnak an ing ko lai. Sihmanhsehlaw miṭhalo le chungthu lengnal pawl cu a ṭha lo chin lengmang khan an um lai i midang kha an hlen lengmang hna lai i anmah le anmah zong kha an i hleng lengmang lai. Sihmanhsehlaw nang cu biatak kan cawnpiakmi ah khan dir law fek tein zum peng ko. Nangmah cawnpiaktu saya cu ahodah kan si kha na kan hngalh i na ngakchiat lio tein Cathiang kha a hngalmi na si. Na hngalh bangin cu Cathiang hna nih cun Khrih Jesuh zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak i an kalpi khotu fimnak kha aan pek. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak caah alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Cucaah cun Pathian rianṭuantu a simi cu zeizong zeizong ah tlamtlingmi a si awk le thilṭha phunzakip tuah khawh awkah thilthuam tling tein a ngeimi a si awk a si. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Mark a ngan 12 a hme 35 in 37 tiang. A biatlangpi Messiah kong. Jesuh nih biakinn chung i a cawnpiak lio hna ah khan hi biahalnak hi a hal hna. A thawh hna i, Zeitindah Messiah cu David hrinsormi a si te lai tiah phungbia cawnpiaktu saya nih an ti khawh. Thiang Thlarau nih pei David cu Bawipa nih ka Bawipa cu na ral hna kha na ke tangah ka chiah hna hlantiang ka orhlei kam ah hin ṭhu ko tiah a chimter cu. David hrimhrim nih Messiah cu Bawipa tiah a ti ahcun zeitindah David hrinsor cu a si khawh lai tiah a ti hna. Bawipa thawngṭha bia a si. RVA Hakha Chin Service in thawngṭha hrawmṭinak caanṭha kan petu kan Pathian a min ka thangṭhat. Thonghnih kum 26 June thla ni nga nihin ni i Bupi nih Bible relpiak dingin a kan timhmi kuat hnihnak Timote dal thum relnak pahra in 17 tiang an si i a tawinak tein kan rel lai. Relnak 15 B in 16 chungah kan hmuh khawhmi cu Cathiang hna nih cun Khrih Jesuh zumhnak thawngin hmuhmi khamhnak i a kalpi khotu fimnak kha aan pek. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi an si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiak alnak caah le palhmi remnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah ṭhahnemmi a si, tiah a ti. Asiahcun Khrih ah dawtmi u le nau nu le pa hna, nihin ah Khrih a zum i Khrihfa ka si ve tiah aa timi nih kan zumh i kan i tlaih ciomi Baibal Cathiang hi a tuanbia tawi le Khrihfabupi nih cu Cathiang he pehtlai in a kan duhsak i a kan cawnpiak ning kha a tawinak in zoh le hrawm khawh kan i zuam hna lai. Baibal timi a sullam cu Latin holh Biblia, Greek holh Biblos ti a si i a sullam cu cauk tampi tinak a si. cauk tampi kha hmunkhat ah fonh in ṭhitchih ti a sullam a si. Biakam Hlun 40 le uk ruk kan ngei i Biakam Thar uk 20 le uk sarih kan fonh si ahcun 73 kan ngei ti a si cu. Biakam Thar hi AD 40 le kum nga in AD kum 100 karlak ah ṭialmi an si. Cu a si ahcun Khrihfabu cu AD 30 le kum thum ah Khrih nih a dir caah Biakam Thar Baibal nakin Khrihfabu cu a um hmasa ti cu a fiang. Cucaah Biakam Thar Baibal a hringtu a nu cu Khrihfabu a si. Cu a si ahcun Biakam Thar Cathiang tlangtar hna kha kan zoh a si ahcun mithiang Paul nih ca a kuat hna tikah a um ciami Khrihfabu sinah amah a phak khawh lo tik caan i ca a hai ṭial i ca a hai kuat hna tu kha si. Chim duhmi cu a um ciami Khrihfabu sinah khan Pathian bia a hai cah i Pathian bia a hai kuat hna tu kha si. Asiahcun nihin ni ah a nungmi Pathian bia timi kan ti lengmangmi Baibal he pehtlai in Khrihfabu pi nih a fehtermi hna kan hmuh khawhmi cu Khrihfabu cu hrem lengmang a rak si i chuklo cholo ah ralzam in an um i Pathian an biaknak ah zalonnak zeihmanh ngei loin nunnak humhak dingin an tli an le. Sihmanhsehlaw AD kum 300 le kum 13 a rak phak tikah cun siangpahrang Constantine chan a rak phak tikah amah cu a hnuah Khrih a zumtu a si ve caah Khrihfa biaknak Catholic Khrihfa Jesuh Khrih an biaknak ah zalonnak a pek hnu lawnglawng ah cu bantuk cakuat Pathian bia cakuat hna cu felfai tein khomhsuat le felfai tein zoh ṭhan khawhnak kha an ngei i AD 390 le kum thum Africa ṭaih Hippu myo ah a voikhatnak bik Baibal he pehtlai in tonpumhnak meeting an ngei i cauk tampi Pathian bia ṭialmi tampi lakin uk 20 le uk sarih hi hihi cu Pathian thawchuah hnawhmi a si, Pathian bia a si tiah fehternak an rak ngei. AD 390 le kum thum ṭhiamṭhiam ah a voihnihnak bishop vialte tonpumhnak an ngei i Africa ṭaih Carthage khualipi ah Cathiang kong he pehtlai in tonpumhnak an rak ngei ṭhan i hi uk 20 le uk sarih hi cu Baibal thiang a si, Pathian biathiang a si tiah an ti i fehternak an ngei. Asiahcun nihin ni ah Biakam Hlun hi rak ṭial a si lioah Biakam Thar zong rak ṭial a si lioah a ngan a hme timi a dal timi le relnak timi hi a rak um lo. AD 1200 le kum 14 a phak tikah Mirang miphun a simi Siangbawi Stephen Lenton nih Biakam Hlun vialte dal a rak ṭhen. AD kum 1000 le kum 500 le kum 20 le kum riat a van phak tikah Italy miphun Sangte Pakninu an timi siangbawipa nih cu Biakam Hlun cu a relnak verse timi a khan nge kha a rak khuai hna. AD kum 1000 le kum 500 le 50 le kum khat kum a rak phak tikah French miphun Robert Setienne an timi mifim thiam pa Pathian ai bochan taktakmi nih Biakam Thar uk 20 le uk sarih cu a khanci a khan nge a dal le relnak kha a rak ṭhen ti kha tuanbia kan hmuh khawh. Asiahcun duhdawtmi u le nau, nu le pa hna, Khrihfabu pi nih a nungmi Pathian bia Baibal Cathiang he pehtlai in zeitindah kan hmuh i zeitindah kan zumh i kan cohlan awk a si kha Khrihfabu pi nih fiang tein a kan cawnpiak. A pakhatnak ah Baibal Cathiang chung i aa telmi cauk vialte hna hi an thiang dih i Khrih Jesuh kong kha tlukruang tein an langhter cio hna i amah Jesuh Khrih kong ah aa funtom dih tiah Khrihfabu pi nih a kan cawnpiak. A pahnihnak ah Baibal Cathiang chung i a ummi cauk vialte hna hi Pathian i fimchim lamhruainak in ṭial an si i amah Pathian i a bia le a biathlam he a tlingmi Pathian bia an si tiah Khrihfabu pi nih a kan cawnpiak. A pathumnak ah Baibal Cathiang a ṭialtu taktak cu amah Pathian a si i amah Pathian i fimchimh lamhruainak in minung kha a hman hna i mi vialte nih khamhnak an hmuh khawh nakhnga biatak he a tlingmi Cathiang kha amah Pathian hrimhrim nih a ṭial tiah Khrihfabu pi nih a kan cawnpiak. A palinak ah Baibal Cathiang hi kan rel i a sullam kan leh tikah kanmah duh paoh in a sullam chim kha si loin hmuitinh piakmi kan ngei i cucu Pathian nih minung hi khamhnak hmu hna seh ti a kan duh tuknak le Pathian nih a hmuitinh le a lungduhnak kha hi Cathiang in a kan chimh ti le amah Pathian nih a kan dawt tuknak kong kha kan phuan tikah Cathiang nih a kan chimh duhmi, Pathian nih a kan timhpiakmi kha fel tein kan phuan ding kha Khrihfabu pi nih a kan cawnpiak. A panganak ah Khrihfabu pi ah a ngeihmi Baibal 73 hna hi Pathian nih thaw a chuahhnawhmi an si i a nungmi amah Pathian bia an si caah cohlan le upat ding in Khrihfabu pi nih a kan fial. Paruknak ah Baibal Cathiang chung i ummi cauk cathiang vialte hna hi a chungmuru a center pi cu Gospel pali a simi Marthai, Marka, Luka, John hna hi an si. A ruang cu cu Gospel pali hna hi Jesuh Khrih nih a chimmi kha direct in ṭialmi an si caah le Baibal vialte hi Jesuh Khrih kong an chimmi si caah Jesuh Khrih kong ah aa funtom dih. Pasarihnak, Biakam Hlun le Biakam Thar hi khamhnak timi Pathian i hmuitinh nak ah aa funtommi Pathian Pathian biathlam an si. A pariatnak ah Khrihfabu pi nih Bawi Jesuh Khrih i a pum a simi Bawipa thi le sa kan upat bantuk tein Baibal Cathiang zong kan ṭihzah kan upat awk a si tiah Khrihfabu pi nih a kan fial a si. Dudami u le nau nu le pa hna, nihin ni ah a nungmi Pathian thawchuah hnawhmi Baibal pi cu ṭihzah upat hna u silaw khamhnak tiang a phanpi khotu fimnak kan chimtu Cathiang cu i tlaihchan in rel peng ko hna u sih. Thawngṭha rak ngaitu na zapi te Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Chungkhar lei kong he pehtlai in pakhat le pakhat thazaang i peknak le aa tluk tein i komhnak. Nu le va hna cu chungkhar kong nunnak lamthluan ah harsatnak tampi he an ton hrimhrim lai. Cu tikah caan khatkhat cu lungdongh le hnabei dongh caan zong a um ko lai. Pakhat a lungdongh caan le hnabei dongh caan ah pakhat nih thazaang pek thiam a herh ngaingai. Hnemh thiam a herh ngaingai. Pakhat le pakhat, khat le khat i peknak cu chungkhar kong ah fahnak hna, harnak hna lonhnak ah tampi a bawmh. Cucaah Paul nih pakhat le pakhat i bawm u tiah Thesalon kuatkhat a ngan panga a hme 11 ah forhfial in a chim. American tuanbia ṭialthiam minthang Sayaci Nathaniel Hlotron cu a min a rak langh setsai lo hlan ah a rian a sungh ruangah fakpi in a lung a rak dong. Amah cu rian ngei lo a si caah lungnuam lo ngai in a um tikah a nupi Sofia nih a rak theihthiampiak i thazaang a rak pek. Sofia nih ka dawt aw lungnuam loin um hlah. Na ṭial duhmi thazaang na ngei deuhmi tuanbia hna kha teirial in ṭial chih ko. Chungkhar eidin kongah phang hlah. Keimah ka khonmi tangka tein chungkhar eidin hruk-aih caah cun a za ko lai. Ka dawt, a ṭha bik tuanbia na ṭial khawh te ko lai tiin hnemhnak thazaang a rak pek. A nupi Sofia hnemhnak thawngin Nathaniel Hlotron cu a tha a tho ṭhan colh. Zumhfeknak, ruahchannak khatlak he tuanbia hna a ṭial ṭhan i a rauhhlan ah tuanbia ṭha bik a rak chuah kho i vawleicung minthang caṭial thiam sayaci ah aa chuah. Nu le va nunnak ah pakhat le pakhat hnemh le thazaang i peknak in teinak nganpi hna hmuh khawh a si. Pakhat a lungdongh lio caan ah le teinak a hmuh lo caan hna ah a dang pakhat nih hnemh loin sualphawt biachimnak te hna cu santlaimi a si lo. Harnak lawng a chuahter chih. Pakhat le pakhat i hnemh le thazaang i pek thiam a hau timi philh hlah usih. Zaangfah a thlummi thazaang peknak bia hna cu ngaih a nuam i thazaang a siter taktak. Zaangfahmi thazaang peknak bia cu dawtnak hmelchunhnak a si i dawtnak nih a sersiam hna tiah Korin kuat khat a ngan pariat a hme pakhat ah a ti. Chungkhar i harnak ton caan ah pakhat le pakhat mawhchiat, ral sermi nakin pakhat le pakhat dawtnak in thazaang pek i i hnemhnak lawng nih santlaimi a si deuh. Mi zeipaoh nih zaangfahmi, ngaih nuammi bia lawng theih an duh ciomi a si. Lehnak nem nih thinhunnak a damter. Biahrang nih cun thin a phawh. Ṭhatlonak a tuahtu lei nih lungthin kha a kuai tawn, tiah Phungthlukbia a ngan 15 a hme pakhat in panga ah kan hmuh khawh. Biathlum cu khuailiti bantuk a si. Nunnak caah a thlum i pum caah damnak a si, tiah Phungthlukbia a ngan 16 a hme 24 zongah kan hmuh ṭhiamṭhiam. An rum ko nain duhdawtnak a ngei lomi innchungkhar cu a nuammi innchungkhar an si bal lo. Misifak an si ko nain zaangfah zawnruahnak a ngeimi innchungkhar tu cu a dai i a nuam. I sik lengmang bu i puai tuahnak inn i umnak cha cun daite i buhṭhing peikhat ei a ṭha deuh, tiah Phungthlukbia a ngan 17 a hme pakhat in pahnih ah kan hmuh khawh. Nu le pa cu an i khat. Pathian mithmai ah annih cu aa khatmi huham, aa khatmi ṭhawnnak an ngei. Curuangah mithiang pawl nih nu le va cu pakhat le pakhat i nawlthiam u tiah Efesa a ngan pakhat a hme 21 ah a forhfial. Pakhat le pakhat upatnak in aa tluk ruang tein i komhnak in chungkhar kongah tlam a tlinter deuh. Theihthiamnak a karhter deuh. Keimah cu ka dawtmi he kan i khah bangin ka dawtmi zong keimah he kan i khat timi thil hmaan kha nu le va hna nih i tlaih peng ding a si. Pakhat le pakhat mah pum bantukin i dawt timi cu khat le khat mah pum i dawt bantukin aa khat rengkhat dawtnak kha a si. Nupi upat hmaizah, ha a tlong lo timi phungthluk le nupi le caw zaangfah awk a si lo timi phungthluk bia pahnih tein hrial awk a si. Nu le pa hna cu ahohmanh a reng a sang deuh lo i a niam deuh hlei an um lo. Minung sinak ah an i khat dih. Pathian fa sinak zongah an i khat dih a si. Caṭialtu saya pakhat nih Baibal cherhchan in a tanglei bangin biatlang a rak komh. Nu kha pa hnakruh in a rak ser. Nu cu pa a lu in a sermi a si lo ruangah cunglei ah chiah ding an si lo. Nu pawl kha pa hna ke in sermi an si lo caah ke in lamhchih ding an si lo. Anmah cu hnakruh in sermi an si caah aa tluk tein komh awk an si. Bantang in sermi an si caah zohkhenh kilven awk an si. Cu caṭialtu saya nih a biapi in a chim duhmi cu pa le nu hna cu an i khat tiah a ti duhnak a si. Cucaah khat le khat upat le daw tein i komh ding a si. Pakhat le pakhat upat peknak cu chungkhar kongah teinak tawhfung pakhat a si timi hi philh hlah u sih. Pathian pekmi ka thazaang, ka fimnak le ka thiamnak, ka duhning bangin ka hman tawn. Lothlo Kutken cauk chungin Sachuma cin ning kong kan ngaihnak caan a si ta rih lai. Cin hmasatnak hmun Japan. A hmannak Sachuma hi a thei zong in ei khawh, a hang zong in tuah khawh a si. Citehang ciahmi hna in a phunphun tuah khawh a si. Cinnak hmunhma Nika duhdim tein a hmuh khawhnak hmun ah a ṭha. Vur zong a ing kho ngaimi thingthei a si. Kawlram chungah Shanram le Memyo hrawngah an cin i Laitlang ahcun Hakha, Tidim, Falam, Mindat ah an cin hna i hi hmunhma ah hin a ṭhat duh ngai caah tampi cin le chuah a herhmi theikung a si. Khuati Rili in pe 5500, 6000, 500 karlak ah a ṭha cem. A kih a lum, 20 20 Fahrenheit tiang le ṭhal caan 80 80 Fahrenheit kar ah a ṭha. Ruah le mah 30 in 80 tiang a surnak hmun paoh ah cin khawh a si. Vawlei Tiluh tichuah a ṭhatnak hmun vawlei a si lai i vawlei tit a chahnak, vawlei vawt le vawlei ṭha ah a duh bik. Vawlei thur al pH 4.5 in 6.5 karlak a si lai. Cinnak kong Vawlei khur a tlawm bik. Pe hnih vuakvel thuk kau in cawh. Cu hnu ah non ṭha vawlei ṭha rawn dih hnu June thla chung bunh ah a ṭha bik. Ai hlat naih khur khat le khur khat a tlawm bik pe 20 vuakvel tal a si a hau. A ci tuah ningcang. A ci zong in erh khawh a si i a peh zong in peh khawh a si. A ci in erh ahcun kum 7 in kum 8 lawng ah a tlai caah a peh in peh hi an hman cem. Peh tikah Lai meithei kung ah peh a si. Lai meithei ci hlan kan in rak erh chung a si i a tlawm bik khiden tia a si a hau. January le February thla chungah peh a si. June thla a phak tikah June thla chungah bunh khawh a si. A kung zohkhenh ning. Cin hnu ah a kung kha zohkhenh peng a hau. Pehnak tanglei in meithei kha an bir lengmang caah a birmi kha thlengh-piak lengmang a hau. A thei a tlai hlan ah a nge kha sersiam in riampiak a hau. A romi nge le a hnoksakmi nge kha riampiak ding a si. Thiang tein thlawhpiak a hram vorhpiak peng ding a si. Ṭhal caan ah a hram ah thinghnah, mulching, khuhpiak a hau. A thei a tlai ningcang. Na tuh hnu kum thum in tlai hram a thok lai. A kung ṭhami cu kung khat ah cuai 15 cuai 30 tiang a tlai kho. Dawm pek ningcang. A kung nih a duh cemmi dawm hna cu NPK, nitrogen, phosphorus le potash hi an si ve. A kung a nganmi kung khat ah pawng 1.75 in 3 tiang pek a hau. A thei ṭhilhpiak ning. Sachuma a tlai tuk a si ahcun a thei ṭhilhpiak a hau ve. A thei ṭhilhpiak tikah a tangmi thei kha a puam deuh, a thaw deuh, eating quality a ṭha deuh ti a si. Zawtnak le rungrul. A kung vih a hmangmi rungrul hi a tla duh. Cun a thei vih a hmangmi rungrul zong a tla duh ṭheo. Zawtnak i a nge ronak a si duh bik. Cun a thei thuttertu zawtnak rungrul hi an tla duh ṭheo i khamnak sii kahpiak a hau. Lothlo zung ah a thiammi hna bawmh hal in sii kahpiak a hau. A lawh ningcang. May thla in July thla tiang ah a tlai lawh khawh a si. Lawh tikah a kung hnin lo ding, fung le mautlor hna in huai lo ding, kut in siseh, cerep in siseh, lawh le riam ding a si. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.